Bien, señores, continuando aquí en Los Mameyes, otro talento. Franco Navarro nos acompaña, el artista. De verdad que sí, de Háblame verdad que sí. un poco de tu trabajo en la comunidad y en otros puntos del país. Bueno, yo me desenvuelvo siempre cantando boleros y baladas, y hasta salsa y merenguitos por contrataciones. Comencé allá hace unos años cantando La Ceniza del Malecón, muy conocida, ¿no? Sí, claro. De verdad que sí. Entonces, de ahí me fui dando a conocer y aquí estamos. Y en la comunidad te apoya. En la comunidad el siempre. centro de esparcimiento que hay aquí, te Sí, brinda la oportunidad para trabajar. De hecho, tengo ya casi un año fijo ahí, donde le dicen Galicia Café Bar, aquí en la comunidad catalana. Estamos trabajando viernes y sábado fijo ahí, aparte de los demás picoteos que aparecen. ¿Has grabado temas? He grabado temas, un poquito de corte social, entonces tú sabes que severo que aquí los temas de corte social, ya tú sabes, que se quitrillan. No camina muy bien. No, muchachos, grabé un tema que se llama Los Niños de la Calle, alusivo a esos niños que piden debajo de los semáforos, y me lo sonaron un par de emisoras, y cuando lo oyeron de arriba, muchachos, lo mandaron a sacar. ¿Y en la discoteca te suena? Porque también hay un esquema de negocio en la discoteca, Franco. No, lo que sucede es que lo mío es balada, pop rock, boleros y cosas así, ¿entiendes? Entonces, la promoción es distinta. La promoción Es diferente. Es diferente. Entonces desarrollas todo un plan de trabajo aquí en Los Mameyes, hace presentaciones en qué lugares de la ciudad, además de estar aquí presentándote. Presentaciones a nivel provincial, por contrato, privada mayormente, y público aquí en Galicia Café Bar, siempre viernes y sábado. ¿Es difícil para un solista como tú desarrollarse en la comunidad artística local? ¿Cuán difícil ha sido? Bueno, local, aquí, en el sector donde vivo, no es tan difícil, porque ya la gente te va conociendo. ¿La comunidad general? General, sí, claro. En el país es difícil, muy difícil. Eso es todo de costilla récord, como dicen los muchachos. Muy difícil, muy difícil. ¿Y los centros, los clubes culturales que hay aquí, te brindan alguna oportunidad? Me apoya. De antemano doy las gracias a todo el sector de Los Mameyes por el apoyo que le ha dado a Franco Navarro en su carrera. Vamos a escuchar una pieza de la que Franco Navarro acostumbra a realizar en sus presentaciones. Vamos a ver si ya tenemos la música lista para que la puedan colocar, por favor. Gracias a los muchachos. Tal vez le ofrecí cada día y en cada noche mi alma y el corazón, pero no le bastó, no fue suficiente, no quiso quererme como la quise yo. ¿Qué voy a hacer con todo este amor que no cabe en mi pecho, que me gana los huesos, que se ahoga en este mar de dolor, que me quema la carne y que me enciende la sangre, que me está partiendo en dos la razón? ¿Qué voy a hacer sin su amor? ¿Qué voy a hacer con mi amor? Se alejó de mi vida de un solo golpe, se fue sin decirme adiós, se llevó mi sonrisa, las ilusiones, el alma y el corazón. Le di todo mi amor y no fue suficiente, no quiso quererme como la quise yo. ¿Qué voy a hacer con todo este amor que no cabe en mi pecho, que me gana los huesos, que se ahoga en este mar de dolor, que me quema la cara?
artístico y cultural, y nosotros en SIN queremos proyectar esa cosa positiva. Gracias, señor Quiroga, a todo el equipo, gracias. Bueno, un digno representante de esta comunidad, muchísimo talento, mucho carisma y sobre todo mucha gente que te sigue y que te quiere por lo visto. Hubiéramos querido ver a Yasmín con unos pasitos en medio de la Tenían que ponerme un merengue ahí. Hay de todo. Bien, gracias. Gracias. Sí, ahí tenemos todo, chiflera, todo, cantamos de todo. Bueno, señores, y así finalizamos este programa especial. El aplauso a los muchachos. Desde el corazón del pueblo, desde los Mameyes Santo Domingo Este, gracias por acompañarnos en estas 2 horas completas de informaciones. Nos vemos mañana a las 8 en el 9.